Achille, fils du valeureux Pélée, il est arrivé une chose qui n'aurait jamais dû arriver, et c'est à moi de t'en apporter la nouvelle. Patrocle est mort, et les Achéens sont en train de combattre autour de son corps nu, car Hector lui a pris ses armes. Un noir nuage de douleur aussitôt enveloppa le héros. Il se laissa tomber, par terre, et de ses deux mains, se mit à prendre de la poussière et la verser sur sa tête et sur son beau visage. Hors des tentes se précipitèrent les esclaves de guerre, et autour de lui elles se mirent à crier de douleur, se frappant la poitrine et tombant à genoux. Achille sanglotait. Je me penchai sur lui et pris ses mains dans les miennes, car je ne voulais pas qu'il se tue avec ses mains-là et une lame affilée. Il poussa un cri terrible et se mit à invoquer sa mère. « Mère, je t'avais demandé la douleur des Achéens pour leur faire payer l'offense qu'ils m'avaient faite, mais comment puis-je être heureux à présent que j'ai perdu pour toujours celui que j'honorais plus que tous mes autres compagnons et que j'aimais comme moi-même. Il est mort loin de sa patrie et je n'étais pas avec lui pour le défendre. J'étais assis dans ma tente, tu comprends ? Assis près de mon navire comme un fardeau inutile pour la terre, pendant qu'il mourait et que tant d'autres mouraient sous les coups d'Hector, j'étais ici, moi qui suis de tous les Achéens le plus grand dans la bataille. Que disparaisse à jamais la colère du cœur des hommes, puisqu'elle est capable de rendre fous même les plus sages, en se glissant dans leur âme avec la douceur du miel pour monter ensuite comme une fumée dans leur esprit. Je dois réussir à oublier ma rancœur. Je dois partir d'ici pour aller chercher l'homme qui a tué mon compagnon bien-aimé. Ensuite, je mourrai moi aussi, je le sais, mère. Mais je veux d'abord briser avec ma lance la vie de cet homme et semer autour de moi tant de morts que les femmes de Troie regretteront le temps où cette guerre se faisait sans moi. » Il hurlait ces choses en pleurant, mais restait là, étendu dans la poussière.